Jesu. Siyacabanga ukuthi kuzoba nje, kuzokwenzeka lokhu, sizobona lokhu, sizokuzwa lokhu. We fail so often in exactly the same way. We come to the Lord Jesus and we make presumptions about him. We simply assume that this is his technique, this is how he should work, this is his method. We've got our preconceived ideas. Sinemicabango yethu. And if it doesn't go accordingly, Uma kungahambisani neplan lethu, we don't believe that it will happen or it hasn't happened. Asikholwa ukuthi kungenzeka noma sekwenzekile. Sine nemicabango yethu nendlela yethu. Ukuze kwenzeke lokho, kumele ukuthi kube nje nje nje. We have our preconceived ideas. This is how it must happen, like this and like that. Kanti uJesu uthi cha. But Jesus says no. Ubethi mhlawumbe uJesu uzohamba naye ngoba nakho seliyashona ilanga, ahambe naye kukhanye endleleni, angesabi lutho baze bafike khona bangakhathali. Perhaps he had thought in his mind, "I can take Jesus, it's still daylight, and we will be able to get to my house before he gets tired." Kodwa base balala khona kuleyo ndawo. And then sleep at that place. UJesu akakwenzanga lokho ayecabangile. But Jesus did not work according to the presumption of this man. Abaningi abakholwayo bayahlupheka ngoba banemicabango yabo. Many believers suffer because of their preconceived ideas. Ukuze kufezeke lokho esikulindele, kumele ukuthi kube nje, kube nje, kwenzeke lokhu. That things should be a fulfillment of what I think should happen in this manner, in this way, according to this method. Mhlawumbe uyayicela into enkosini. Maybe you ask something from the Lord. Manje uyacabanga ukuthi uma kwenzeke lokhu, kukhona ozokuzwa. And you presume if the Lord answers, there's something that you will feel. Ngakusasa akusafana nayizolo. And the next day, Angikutholanga lokho. you don't get the feeling or the emotion. And you say, "What's happened? I don't feel it." Okuhle ilokhu leyonduna lapho inkosi ithi hamba, indodana yakho isisindile, wakholwa izwi likaJesu. The good thing is, when this official heard the answer of Jesus, he accepted it. UJesu walahla imicabango yakhe. Jesus cast aside the assumption. Walahla imizwa yakhe. He put aside the feeling of this official. Wakhuluma nje. He just spoke a word. Induna yenza kahle, yakholwa izwi likaJesu. And the official did well in believing what Jesus said. Mhlawumbe khona izono ezikuhluphayo. Perhaps there are sins which trouble you. Noma kube kungabaza. Perhaps it's the sin of doubt. Uyaya kumvumisi awukhulekele kulokhu. Perhaps you even go to a counselor and ask for Sebenza, prayer. thandaza, sebenza Nkosi komangalisa. Perhaps you say, "Lord, please work in a wonderful way." Kodwa ngakusasa akwenzekanga. But the next day you say, "But it didn't happen." Bengithi uma ithandaza ngizozwa ngigcwala intokozo, ngibe nokukholo okukhulu, ngize ngikhule, ngize ngindise. Perhaps your, Manje hawu kusafana nalo. Your preconceived idea must be, or perhaps is, that Jesus must work in this way. You'll feel a wonderful joy. You'll feel lighter than air. And if it doesn't happen according to that emotion, you think Jesus has not answered. Kukhona imangaliso olindelayo uthi uma kwenzeka lokhu kuzokwenzeka ukuthi nokuthi nokuthi kuzokwenzeka lesi simanga kuzoba njena. And you're expecting Kuzoba wonders. Lesi sibonakaliso kuveze ukuthi sekwenzekile. You expect signs and wonders to be in a way that is so dramatic, that will be sensational according to your preconceived idea. Kodwa uJesu wathi kuThomas ubusisiwe lowo ongaboni ongezwa kodwa khona. Jesus said to Thomas, "Blessed is the one who does not see or feel and still believes." Wakhele ezwini likaNkulunkulu. Ukwakhela emizweni yakho ukuthi angizwa lutho kusho ukuthi kusafana iphutha lakho ileli nemicabango yakho ukuthi uma kwenzeka lokhu kuzoba nje kuzoba nje manje akufezekanga kusho ukuthi usuyangabaza. You must rest on God's word alone, not on your emotions, your feelings. Because otherwise, if it doesn't happen according to the way that you think should happen with a feeling, you presume it hasn't happened. Ikakhulu uma siseyingane ekholweni. Especially, Thandaze ngithi yehla Nkosi yehla ngizobona ingelosi yehla ngizobona kukhanye endlini ngibone ukuthi kwenzeka lesi simanga noma lesi sibonakaliso lokho kukhomba ukuthi uyingane ekholweni. Especially if you are still an immature Christian, you think, "Well, if I'm on my knees in my bedroom, then surely." Ungakheli emcabangweni yakho nasemplanini zakho nasekucabangeni kwakho yakhele ezwini likaNkulunkulu ukwenze lokho akushoyo uJesu noma izinto ziphambana nalokho khohlwa ibona wakhele ezwini likaJesu. You must go according to God's word. Your faith must rest on His word, not on your feeling or your preconceived ideas, your presumptions. Like a new Christian might think, "God will surely send a great light into the room. I will feel something. I'll see an angel." It shows that you're really a baby in Jesus, a baby in Christ.